Janji 3 hari. Iya, Bang, saya ganti, Bang. 3 hari. Saya ganti, Bang. Gua kasih waktu. Iya, Bang. Kapan lu mau bayar utang lu? Bayar, Bang, utangnya, Bang. Saya belum ada duitnya, Bang. Iya, Bang. Giliran lu susah. Lu ngemis ke Babahong. Iya, Bang. Saya tahu. Giliran gua tagih lu Iya, susah. Bang. Setan. Lu Jangan, Bang. nyusahin gua aja lu. Iya, Bang. Ah, lu. Eh, Ampun, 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 Bang. Lu mau bayar? Iya, Bang. Apa bagaimana? Iya, Bang, saya bakal bayar, Bang. Sikat ya, Bang. Bang. Ampun. Kebanyakan janji. Iya, Bang, saya tahu, Bang. Saya minta maaf, Bang. Saya bakal Lu bayar. mau? Kuping lu gua putusin Ampun, satu. jangan, Bang. Ah, Jangan, Bang. eh, apa lu? Eh. Apa Ya, gua. Udah lama gua tungguin. Gue denger. Nyohor bener sama lu. Eh, timbang nyohor, gua kagak pikirin. Soal lu kayak gini, lu nyiksa orang, lu bakal berhadapan sama gue. Di. Urusan gua apa? Gua bilangin sama lu, jangan sekali-sekali lu nyiksa warga. Tulis setan. Gue kasih tahu. Ini kawasan Marunda. Semua di bawah kekuasaan Babahong. Eh, ini Marunda kagak ada yang berkuasa. Siapapun berhak hidup di sini. Dul, Bang, bocah kunyuk begini, kagak usah kasih lama. Lu sikat. Tenang, Bang. Halang-halangin jalan kita, Bang, biar nggak tahu kalau kita anak buahnya Bang Mandor. Jadi lu mau tes gua? Lah, ayo. Jadi. Bang, ini urusan saya, Bang. Ya, Bang. Sama yang beneran. Jadi ini, Bang, orang kecil warnanya hijau, buat mancing gabus sama sepat siang. Badan lu kecil kayak kulit tinjo, mau lu gua rebus bareng masak. Dengar, Kawan. lawan. Eh, Bang, anak kecil badannya kecil, masuk ke hutan, masuk ke hutan kagak pernah kesasar. Nih, biar badan gua kecil, yang megang tiga pasar. Nih, lu lihat nih. Tuh, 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 woi, tuh, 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 wah, tuh, wah, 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 wah. Dah, itu aja buat lu sih. Kebanyakan gua pegel. Keluarin mainan lu. Lawan, oh, lawan mati. Saya juga. Salah. Lu. Getah gua ngeliat mukanya nih. Hei. Hei, lu. Kayak monyet. Yo, ya, siap, ya, hop, go, yap, ya, ya, go, ya, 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 go. Dul, tiba mendial timun mendial begitu, Pak. Gua kagak sanggup. Ini nih. Eh, kenapa lu? Urusan aja. Lu hadepin. Eh, Bang. Jangan mentang-mentang punya kumis sama jenggot. Abang bisa semaunya. Bang nih, Bang. Saya makin temennya Bang Ronda. Lu mau apa? Eh, Bang. Kaos oblong warnanya putih. Sobek tengahnya kena gelar. Abang punya ngomong kudu hati-hati. Ntar ayah robek, abang kudu pulang. Berhenti. Gua pengen lihat segede apa lu punya nyali. Eh, bang, bang, yang ini maju boleh? Dia bukan tandingan lo. Gue tandingan lo. Dari tadi gua ada tungguin lu buat berjalan. Hah? Hei, yo. Lu lihat gua punya barang. Oh, lu mau main golok sama gue? Kagak ada yang mesti sisain. Jadi? Hah? Ngeri lu. Nona, Hah? gua kasih tahu. Ini hari boleh gua kalah. Tapi gua bakal lapor bawah hong. Panggil bapak. Lu gua kenalin semuanya. Tungguin. Bang. Allah, nggak apa-apa tadi bang. Wah, nyesek bang. Lu. Hah? Gua kasih tahu sekali lagi. Kagak puas gua. Bang, Puter aja. ini baru golok bang yang muter, belum saya yang muter bang. Eh, Iya bang. keluarin duit lu. Nah, duit bang. Eh, mana, Bang? Hah? Duit lo? Lagi. Kasih dia buat dia urut. Udah cepetan. Lagi, woi. Eh, Bentar bang. Cepetan bang. Siap recet semuanya. Tuh, udah berobat. Yaudah bang, abang berobat ya. Abang gue mana bang? Oh iya bang. Mau jalan kan? Ya hati-hati bang ya. Ya. Masuk-masuk lu hati-hati. Ya. Lu urut badan lu tuh. Lo beresin perbuatan lu. Lu pengen bantuin? Tungguin. Hah? Eh, gitu, sini. Baik, salam. Bang. Salam. Mulai ini hari, Iya bang. lu panjangin lihat-lihatan lu. Panjang. Lu mulai sekarang lu lihat-lihatin yang bener. Oh, lihat. Anak buahnya Bapak Om udah makin kurang aja. Bener bang, bener bang. Eh, urusan lain gua nggak ikut campur. Tapi kalau udah urusan minta saya, bakal berhadapan sama gua. Ah, Ayo. Yuk, Mana bang? Kopi. Nyai sabar, gue pasti beliin. Kemarin ngomongnya beliin, beliin. Hah, Mana? ini gue udah beliin. Bilangnya belum ada tuh. Haya, gue bisa bangkrut begini. Gue janji. Haya, jadi aduh, dengar, gue pasti beliin ya, ya. Tapi kalau malam jangan dibonceng pintu gue. Haya, jangan malam. Masa istri Baba Ong, orang kaya, Hah? tuan tanah, bininya kalung aja. Ah, abang masih ngelamin. Sabar, tanah gue masih banyak. Hah? Bogor ada? Hah? Di Tangerang ada? Hah? Gua juga muter-muter jadi kencing kaleng, boy. Wah. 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 Gawat, Bang. Ini gawat. Aduh. Eh, lu bawa lu ngapain di situ? Ah, lu kagak mau dari kalau sini. Kenapa lu? Hah? Kenapa? Aduh, habis, Bang. Habis apa? Kerjaan kita. Berantakan semuanya. Bener, Bang. Eh, lu, gua tahu lu cipoa. Hah? Cipoa. Lu bohong, lu habis main ceki, ah, lu kalah, muka lu pakai blau, ah, lu main ayah, lu gitu. Kagak, Bang. Apa? Ih, tadi kita nagih nih. Ah, Kagak ngasih-ngasih ronda, nggak ada ngundang, dateng. lu apa tukang ronda lu kalah, lu tolol, hah, lu bego, lu kan gua bayar mahal, hah? Lu kerjanya apa aja? Tadi saya. Lu gimana lu? Bang, saya percaya bang. Ini duitnya pasti lo judi nih. Iya kan? Kagaknya. Lagi, ujung apa dia bilang mau ronda? Tukang ronda. Ini ronda jagoan kampung, Bang. Oh, Jagoan, dong. Jagoan. Jagoan. lu bisa kalah gimana? Lu kok bisa kalah? Hah? Nih, tadi kita lagi nagih. Ah, Tunggu nih dia. Kita nagih. Datang tuh ronda. Nah, itu bener. Dia hasut semua warga. ah. Kita dikeroyok. Berapa orang? 30 orang. Ayah. Hei, mustahil. 30 lu mati. Pak, bukan 30. Berapa, berapa? 29,5. Kadang pendek. Eh, lu setan lu betul ya. Lu jangan salah cerita. Bohong tuh bang. Gua mau nanya, mano mana mano? Rezeki kali, Pak. Hah? Lu mana ada mandor? Kenapa cuma berdua lu? Mana yang mandor? Lah mana saya tahu kan saya kerja. Oh, yang nggak mau tahu, lu sekarang minta mandor. Lu mau kemana? Cepat! Sekarang gua malah. Sabar. Aduh. Awas, Pak. awas. Ya. Nih, kita udah babak belur nih. Ah. Bagi buat berobat apa? Saya! Lagi! Abang sih anak gue, semua dikasih duit. Giliran aja kita bilang aja kagak dibeliin. Itu kan udah naik. Satu lagi bang. Ayo gampang. Jangan salah, Nyai. Wah udah deh. Nyai. Payahnya abang. Nyai, jadi kunci Nyai. Iya. Hai, awak itu lagi sendiri. Hai, Nyai. Eh, gua rasa nih pada takut sama anak buahnya Babaong. Bisa jadi bang. Lu bisa jadi aja. Wah, Cewek, Bang. perempuan. Iya. Wanita. Eh, lu tahu demenan gue. Lah, lu tahu, Bang. Si Ipe. Oh iya, udah lu sini dulu. Dulu sini. Aduh. Yang nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berpulang. Iya bang. Lu pada kemana? Oh, udah pada pulang bang semuanya. Jadi lu pulang sendiri? Iya. Wah, kagak bener. Lu harus gua anterin. Udah. Eh, Taksi kan bang. udah. Ada temen abang. Kagak ngapa-ngapain, biarin dia gimana. Wah, enak aja. Urusan gue. Iya. Kagak apa-apa sih bang. Ya kan? Asal abang kagak keberatan. Kagak keberatan. Pokoknya Ipe tenang aja. Eh, tenang, tenang. Nah, Tenang, ada abang. Iya bang. 11. pinggiran songong lu. Ngomong lu. Eh. Bang. Pepe. Gua anterin. Makasih ya, Bang. Lu tunggu di sini ya. Lu liatin warga. Iya. Hah. Awas lu. Ya, kok. Dadah. Jangan ke tempat tempat main lagi. Ayo, ayo, Bang, Bang. Ayo. Lu jaga yang bener. Iya. Ya, gandengan lagi. Mat, Abang. Gimana ini, Mat? Ah, udah, mendingan kita cari kopi aja. Kita bang mau apa, Cak? Iya ya. Ya udah, ayo. Iya. Ayo. Di sono tempat tadi. Ayo. Ya, bagus ya. Makasih, Bang. Udah ngomongnya belum? Sayang, bentar. Kita nanti Mano bawa kue lagi, kue beli. Ya. Janji deh, Bang. Oh pasti. Oh, Jangan mandor, sama anak buah abang, abang beliin semua. Abang kasih semua duitnya. Iya. Biar ayah minta susah banget. Ya, ya. Oh, iya. Apa sih mau nyariin gue? Ah, Gak bisa abang lu ngapain lu? Mano. Ah, Mano. Lu pada ya. Ya, biasa. Ayo dulu nih. Sayang, si. Oh, bayar lu. Hah? Mahal mahal. Lu jagoan. Hah? Kenapa anak buah lu dipukulin? Lu nggak ada. Lu kemana? Saya kan nyuruh anak buah saya buat nagih utang. Udah setorannya. Ayah, mana setorannya? Pakai pakai malu. Hah? Lu kurang ajar lu. Lu kagak usah bohong lu ya. Ya. Bohong gimana, Nyai? Lu main judi lu ya. Hah? Jadi belum nyetor nih. Aduh, Mano, Mano. Lu gimana ceritanya sih? Hah? Lu belum setor sama Bapak Hong? Tadi udah suruh jelasin, Bang. Kagak ngerti, abang juga suruh ngambil. Ngambil. Lu kagak tahu kan anak buah lu dipukulin? Lu dipukulin sama siapa? Iya. Nih, gua katain gini. Lu pada Lu emang rusak dari dulu ya. Ini Mano, gue nggak mau tahu. Ya, lu cari yang namanya si Rodak. Hah? Lu pulangin tuh duit setoran. Hah? Gue nggak mau tahu lu aku udah mau. Ya, ya. Jadi nih, Ah, urusan sama si Ronda. ah, Enggak, Bang. Lu berdua belum dapet tagihan, belum nyetor sama Bapak Hong. Ah, Sama si Ronda. Iya bang. Gue nggak mau ya. Ya. Makanya lu kemana aja lu? Nyai, jangan nyerocos dulu. Tenang aja kalau kerjaan begini mah. Serahin sama Aye. Nyai sama Bapak boleh di dalam. Ntar semua kerjaan kelar sama Aye. Eh, Gitu. Gue percaya sama lu ya. Lu lulusannya bisa gue pecat. Oh, Ya kayak gitu bang. Turunin gajinya bang. Nyai, Pecat aja. tenang, tenang aja deh, tenang. Pecat aja. Ini kelar deh pasti kerjaan. Kan gimana kita kagak ada malu lagi bang. Oh iya, nggak jadi pecat. Nggak jadi. Ya, gue percaya sama lu ya. Lu atur ya. Lu pegang omongan lu ya. Iya, Nyai, tenang. Kerjaan gitu mah. Beres. Gue semalam tidur sendiri lagi nih. Apa ini? Eh, Bro. iya, Bang. Gua kagak demen gua kalau dia nonyolan. Lu kerjaan gitu aja kudu gue juga yang turun. Enak barusan. Saya udah digebukin juga, diomelin juga. Sekarang juga kita cari kursi ronda. Eh, Nah, kudu kita kelarin ini tugas. Lo denger kagak? Kalau kagak kelar, pecat kita. Ah, mau lu jadi pengangguran? Apa, Bang? Oh, kita jalan lah. Ayo, ayo. Sono. Ayo, lu, Bang. Mangga cecek. Singkong salak. Cek lemon. Mangga cecek. Ada orang yang apa ini? Giliran kita cariin kagak ada setong orang. Mana lagi kita cari, Bang? Motor saya nyampe, Bang. Eh, lu. Ada orang dagang tuh, Bang. Gini aja. Kalau tukang dagang kayak begini, biasanya dia nyipir ke kampung. Oh, bener. Dia pasti pernah ketemu sama ronda di mana di jobrokannya. Lu tanya dah. Pernah Bang, saya nanya. Tolong Dul. Gantian lu. Hei, Bang. Iya, Bang. Lu lihat tahu di mana si Ronda? Sebenarnya kagak tahu, Bang. Lu jangan bohongin sama gua lu ya. Ayo kagak bohong, Bang. Ah! Yo! Gimana? Yo! Gua juga. Eh, lu ngomong aja keluar. Daripada nimbang mandor, lu digebukin. Lu mau lu kayak gua. Bang. Lihatin matanya kalau diomelin. Gua bikin jalan gua naik lu. Gua capek cari kemana-mana ronda kagak ada. Lu nggak bisa juga. Kagak ada takut ini bang. Gua kerja. Gua kesel aja nih orangnya. Wah! Bang, tadi dibukuin, Bang. Woi, lu lagi. Ngomong lain lu. Wah. Jangan bang. Gua nggak demen bang. Dia mau ikut campur bang. Oh, lu. Kagak ngaco. Gimana nih, Bang, urusannya, Bang? Nih gua tanya udah baik-baik. Gua. Jangan sampai perawan manis gua keluar nih. Tuh, ah dengerin. Eh, gua tanya sekali lagi. Di mana ada si Ronda? Kagak tahu, Bang. Ayo, Lo Bang. kagak tahu. Lo nyumputin dia, ya? Hah? Lo ngelindungin si Ronda? Kagak, Bang. Bang, kasih tahu kalau dia kagak mau ngomong. Tuh, lu lihat lu kuat ini. Lu pada mau ngomong kagak? Eh, kita ngabisin tenaga nih Jali. Dul, Bener nih bang. mendingan kita muter lagi nyari. Eh bang, kita keliling lagi. Eh, lu dengerin nih. Lo bawa pesen gue, kalau lo ketemu si Ronda, bilang sama si Ronda, dicariin sama nandornya Bapak Hong. Eh, jangan sampai kagak. Ayo, Bang. Iya, Bang. Kita jalan lagi. Mana lagi bang? Sono. Tanya lah. Makan lu begini bang. Lah, ini pada buyar ini nih. Menang demenan lihat muka aku pada penyok begini. Bener. Mat, Ya, eh, kenapa bang? Apa kenapa? Ayo mesti gebukin, Bang. Digebukin. Kenapa? Iya, Bang. Banyak mulu. Lagi sepertinya. bisa bilang siapa bang? Oh, digebukin. Mat. Itu siapa bang? Gebukin no, anak buahnya Bang Mandor no. Gua bang mantul siapa? Tuh, orangnya Bang Bang, Bang. Hah? Orang gak bohong? Iya. Apa kenal orang bang? Kenal. Tuh yang mukanya dia bewokan begini, dia kumisnya begini tuh, tuh. Wah, Mat. Ternyata dia lagi, Mat. Iya, membiang keladinya bang. Bener. Terus gimana, Bang? Dia pesen, Bang, dia bilang nyari Bang Ronda, cuman aja kagak kasih tahu. Apa? Gitu, Bang. Bukan Bang Ronda. Bang Ronda. Iya. Dia, Mat. Sekarang gini aja, Mat. Sekarang juga kita samperin itu Bang Ronda ke rumahnya Iprik. Benar bang. Yaudah, Bang. Bang. Waduh, Mat, kesian, Mat. Mat kasih gitu. Ya, dua lagi, dua lagi. Jangan, ngotek sama dia. Woi, lagi. Mat lagi. Itu lagi dong. Tuh, Ya iya dong, Bang. Selanjutnya logam. ya betul. Yaudah. Udah cukup, Bang. Itu. Dibagi kurang aja. Gebukin lagi Iya. dah. Kita pulang aja dah. Yaudah, Bang. Beresin tuh dagangan lu. Gua pulang. Hati, Bang. Itu, Bang, Bang, Bang. Tuh. Keluar. Dari situ cepetan, Bang. Emang kurus banget, Bang, sakit ya? Beresin. Jangan. Si Mamat bukan bantuin. Udah pendek tega kali Bang. Cepetan, Bang. Ya, hati-hati, Bang, ya. Hati-hati. Iya. Bang? Gua tunggu di mari dulu, ya. Oh, ya udah. Ayo manggil emak dulu ya. Bentar ya, Bang. Iya. Aduh. Bodoh amat ya. Assalamualaikum. Mak. Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak gue. Fatir, udah lama lu nggak pulang-pulang. Sampai sampai. Gimana? Gimana pelajaran ngaji lu? Tingkat ngaji kita. Alhamdulillah. Lu kan anak mak yang paling bodoh. Jangan sampai malu-maluin emak. Kagak, Mak. Masih IP malu-maluin emak sih. Nah, bener tuh cakep. Pokoknya emak kagak usah khawatir. Ah, Ada yang nganterin IP pulang. siapa? Lu nggak? Namanya Bang Oda, Mak. Dia jagoan di sini, Mak. Suka ngejagain warga-warga di sini. Makanya dia suka ngejagain IP. Anak emak udah mulai ganjen nih. Mak, oh udah deh. Ya, Iya. mau kenalin emak. Bang, Ya. kenalin emaknya Ipe. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ronda, Mak. Oh, Iya, Mak. Ganteng juga Ronda. Aja. Dia mau nggak emak? Moga mak emak. Ya, cemburu deh, cemburu. Eh. Masih juga ngegodain Ipe. Ronda, Iya, Mak. makasih ya. Udah repot-repot nganterin Ipe pulang. Enggak apa-apa, Mak. Yang penting Ipe nyampe rumah selamat. Duduk dulu deh, duduk dulu, duduk dulu. Iya, Mak. Iya, Mak. Silakan, Bang. Iya. Sampai lupa, ada tahu apa kagak disuruh duduk. Ah, bukan yang badan lagi pegel, Mak. Mbak pengen nanya, Apaan, Mak? gimana mulainya nih? Lu Hah? bisa ketemu sama si Ipe, bisa kenal sama Ipe? Oh, betul. Iya. Saya sih lihat-liatin Ipe udah lama, Mak. Oh. Nah, kebetulan tadi pas di pengkolan, saya lihat pulang diri ya, katanya temen-temennya udah pada pulang. Lempang, takut ngapa-ngapa di jalanan, makanya saya anterin kemari. Oh, gitu. Tuh, biar pulangnya selamat. Alhamdulillah. Iya, Mak. Udah selamat. Iya, Mak. Sekarang, Mak, banyak banget, Mak, kejadian di jalanan, Mak. Masa? Iya, makanya saya takut, Mak, kalau pulang sendirian. Bener, Mak. Soalnya nu anak buahnya Bapak Baong udah pada makin beringas. Warga habis pada digebukin. Sampai gitu? Ya Allah. Iya, Mak jadi khawatir. Untung lu nganterin si Ipe pulang. Iya, Mak. Iya. Kira-kira kalau Mak ke pasar, lu mau nggak bantuin Mak? Saya anterin Mak mau kemana juga. Bener ya? Iya. Jangan Ipe aja lu anterin. Iya, Mak. Asal jangan minta gendong aja. Mak lupa lagi. Apaan lagi sih, Mak? Kopi kagak. Lah mau, Mak. Kalau dibilang kopi, Mak. Ntar ya, Mak bikinin dulu. Iya, Mak. Maafin ya, Mak, Ipe lupa. Mestinya lu tuh yang bikinin, bukannya emak. Dengar, Pe. Ntar ya, Mak bikinin dulu. Iya, Mak. Iya. Makasih ya, Mak. Ingat. Nih, batasnya nih kalau ngobrol, ya. Maksudnya, Mak? Belum muhrim. Ya. Iya, Mak. Iya, Mak. Lupa. Iya, Mak. Apa lagi, Mak? Kopinya manis apa pahit? Pahit juga kagak apa-apa, Mak. Ya udah, ntar Mak bikinin kopi pahit. Iya, Mak. Pahit. Ya udah sih, malu ya. Iya, Bang. Kiri Ipe kan? Kagak jauh. Malu kan gua kagak nganter. Bang. Canda, canda. Begitu-begitu kan Mak Ipe. Iya, iya. Bang, Hah. makasih ya. Udah mau nganterin Ipe pulang. Beh, kalau soal nganterin lu pulang, lu kagak perlu bilang terima kasih sama gua. Hah? Tanggung jawab gua. Kalau lu pulang diri terus ngapa-ngapa, kan gua juga yang jadi kepikiran. Biar gimana, lu tetap gue jagain. Ya? Iya bang, makasih banyak ya bang. Iya. Nih, kopi bikinan mak. Cobain deh. Enak romannya. Cobain aja dulu. Hangat. Awas. Ciup, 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 ciup. Iya, Mak. Gimana bang? Masya Allah. Enak amat ini. Mantap ya bang? Eh, emak gitu loh. Nih, kopi bukan sembarang kopi. Ada ceritanya. Lah ngapa kopi ada ceritanya, Mak? Nih, dulu Heeh. temennya bapaknya si Ipe, Ipe-nya bapaknya si Ipe nih. Mak, cepetan lah. Amat sih lo. Dulu Eh, masih dari kopi. Nggak dilamar. Lantaran kopi. Lantaran kopi nggak dilamar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Sini bang. Siapa lagi nih? Siapa lagi? Bentar, Mak. Gawat bang gawat. Gawat panggil gua aja lu. Bang, ini gawat Apaan sih? Bang, abang Kagak beres lu. Abang dicariin Siapa yang nyariin gue? sama anak buahnya Baba Om. Bener bang. Bukan mak. Anak guanya bawa om nyariin gua. Iya. Bukan ini kita habis gebukin. Mandornya bang. Mandor. Siapa pe? Siapa? Entu temennya bang Ronda. Ah, gatangan temennya daripada Ronda. Bang, Jadi sekarang mandor dikirim buat nyari gue. bener bang. Terus warga diapain? Wah bang, di jalanan tadi tuh bang, Hah? tukang dagang pada dibejak-bejakin bang, diinjak-injakin bang, habis datangnya bang. Lu kagak belain? Wah, kagak bang. Eh, kan gue udah bilang, jagain warga. Iya bang, sekali gini aja bang. Apa? Kita langsung sakronin itu rumah bapak. Jadi. Bener bang, kita rampok ya kalian bang. Rampok. Eh, Ronda. Emang kerjaannya ngerampok? Kagak, Mak. Kagak. Anak buahnya Bapak Om gebukin orang lagi. Nah, Mak Eng ngajakin ke rumah Bapak Om buat digebok. Nah, iya. Barusan gue denger ngerampok. Emak salah denger. Eh, selalu. Wah, bang. Gini mak, mak salah denger kali. Apa? Ayo bilang nih mak sama Bang Ronda, Iya. Bang Ronda dicariin tuh. Hah? Sama anak gue Bapak Om, si Mandor. Iya. Ayo ajak langsung ke rumah Bapak Om. Ah, terus? Lu ngerampok. Mak Eng bercanda, Mak. Eh, Ronda. Gua orang tua ya. Jangan lu mainin begitu lu dosa lu. Mak, istighfar, Mak, istighfar. Istighfar, istighfar. Kuping gua kagak budak. Gua denger tadi lu mau ngerampok. Mak sabar mak. Mak kagak mungkin mak bang Ronda begitu mak. Eh, Ipe. Lu masih muda, kuping lu udah budak. Hah? Jangan lantaran Ronda demenan lu belain yang salah. Kagak mak. Tapi Ipe juga tahu bang Ronda kagak begitu. Kagak begitu bagaimana lu? Mak, Eh, Ronda. ayo, Mak. Mulai detik ini, lu jangan lagi datang ke sini ya. Gua kagak demen sama lu. Mak, jangan gitu ngapa, Mak? Ya, Mak. Pe, lu jelasin. Udah diam, diam. Masuk. Mak. Masuk, Pak bilang. Mak, Mak, kopinya jangan dibawa. Batok kena ini jaga. Ini dia. Lu berdua samanya. Alasan bang, maaf. Urusan gua kan jadi kagak data kayak gini. Ya, bang. Ah, Ya, bang, bang, bang. Terus gimana ini, Bang? Jadi orang. Ngopi lagi bang. Oh, Apa bang? gue nggak apa-apa kan. Ini juga. Oh, iya, gue pasti benar beli. Ayah, ada lagi. Aduh, apa? Ah! Siapa? Sini. Siapa? Siapa lu? Bang, Nih, mulut gua udah lama kagak nyedot darah. Buka. Jangan bang, gue nggak punya utang. Punya, Gua peset lo. Tapi iya, kalau Bang, salah paham. Bang, Salah paham bang. Udah semuanya. Siapa? Yang di badan dia. Udah nih semua bang. Hei, maling, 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 cendeng, cendeng, mandor, kurang aja, aduh, nyai, aduh kapan nih, cendeng, mandor, mandor, sini, ayo, lu kemana aja lu, lu gua suruh nyari ronda, lu kemana? Iya, ini nyari-nyari ronda. Ayo, lu emang sayuran lu, hah? Kemari, gua dirampok kau. Lu pada tahu lu ngapain perampokan? Hah? Kerampokan. Ayo. Siapa yang berani ngerampok sama Bapak lo? Lu dari siapa? Ronda. Lo dari kemari. Hah? Lo dari Aduh, lu tuh orang. Udah berani-berani nyamperin rumah juragan gue. Sama aja deh, tiga-tigaan deh. Mana lu? Hah? Gue gak mau tahu. Tuh barang harus balik. Iya, Nyai. Saya lagi putar otak ini. Lu udah mudah mandel aja lo. Sini mana? Gue nggak mau tahu. Barang-barang gue sama harta bini gue mesti pulang. Lu bawa si Ronda, mati atau hidup. Cepat. Iya. Ayo. Lo, sini lo. Udah. Ya, apa? Dan gue beli lagi ya. Lu bukan datang aja sih. Iya. Ayo, lu ngapain gua? Si Rosa udah berani-berani ngakonin sini. Aja nih bang. Tuh orang sampai aja ngelempar tai ke muka gue. Mau bang, sisanya banyak. Udah gini aja. Sekarang lo ke wetan. Gua ngulon. Kita cari sampai ketemu. Baik bang. Pulaunya sebelah mana? Sono kulon. Dah, gua sandal. Ya. Oh gitu bang. Baik bang, ketemu ya. Iya. Baik bang. Nih bang, lu bagi itu semuanya. Di sini ada banyak jadi orang. Ini bang. Iya, lu juga. Bang, buat kita mana bang? Gampang itu urusannya. Udah, lu bagiin jangan lu kentit. Oke bang. Bang. Ini Udah adil. Bang, bagi bang. Ya. Nih, banyak kita bagian. Udah, itu mak, bener mahal. Tuh, udah mas, udah mas. Nih, ini buat main judi. Bang, bang, lu. Tuh, Ganti nih. tuh. Udah. Ini bagi berisik banget lu. Tuh, udah dikit. Kasih bang. Minta aja dapat banyak lo. Udah mas. Lu nggak pantas pakai gelang, Bu. Iya bang, bang. Gua tahu gua pakai ini begini. Maaf, maaf. Gue bilangin sama lu. Mulai men, lu pada belajar main pukul. Iya bang. Hah? Lu orang laki, masa kagak bisa main pukul? Baik bang. Hah? Kalau lu dihajar, kan lu bisa ngelawan. Lu kalah juga, ya lu keroyok rame-rame. Benar bang. Kalau lu kalah juga, lu bilang sama gua. Ya? Iya, laporan sama Ronda. Kalau lapar laporan boleh. Banyak ngomongnya. Mau pada. Udah. Nih, lu bagiin ke anak bini lu. Jangan lu pakai buat main ceki. Lu main ceki, habis gue injek-injek lu. Udah, lu pada pulang sono. Ingat bang. Makasih bang. Hah. Ya. Ya. Mulai banget sebut sama Pak Ing temennya Ronda. Nah, mulai kerjaan lu. Udah bang. Jangan dulu amat. Awas lu pada main ceki. lagi. Urusan apa bang? Urusan gua sama Ipe. Kan gara-gara lu. Ini gara-gara dia bang. Sama aja lu berdua. Yang lu. Bener. Udah, lu. Jalan. Iya. Lu lihat, oh bang, tuh harta rampokan dari bapak dibagiin semua ke warga. Adil banget lagi bang. Oke, adil. Bukan urusan kita. Oh gitu. Kita ambil lagi. Ayo bang. Terakhir gua dong. Dia mau ke rumah Ipe. Tadi rumah Ipe maunya tuh. Kita kecilin lagi deh. Ayo bang, buruan bang. Ayo, umur jauh. Sedih banget ya. Iya bang. Lu panggil dia, lu kasih salam. Malah lagi bang. Lu berdua ya kalau gitu. Ayo takut kebablasan lagi bang. Udah, lu mah. Iya. Jangan bikin untung, ntar dia mau kalah lagi. Udah ambil urusannya. Jangan gonggong. Jangan gonggong. Hei! Ah, yang kenceng. Ya kalau gitu kalau kalian dia di dapur. Go. Salah. Ya. Ya lu kira-kira ngapa? Pelan lu kepelanan, kenceng lu kekencengan. Pakai otak lu. Udah, makan. Assalamualaikum. Keselin lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, masih berani juga lo datang ke sini. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Mak. Mak, biar kata mak marah, biar kata mak ngedumel, ayo bakalan datang lagi. Tapi gua nggak demen sama lo. Ngapain datang-datang lagi kemari? Mak, buat demenan, apa sih yang kagak lo lakuin? Ayo mau ngasih ini lu. Kasih apa? Sini. Nah, baik deh. Ini mak nih. Ya. Ini buat Ipe. Tanda kalau saya demen sama Ipe. Apaan yang lo mau kasih? Mak lihat diri. Ya, jadi gue. Ronda, Ya mak. gue nggak yakin kalau itu bande hasil kerja lo, hasil keringet lo. Mak. Ini benar-benar hasil kerja saya. Hasil keringet sendiri. Bener mak. Kagak, gue nggak percaya. Masa lu mau ngelamar si Ipe pakai harta boleh ngerampok? Siapa bilang? Sembarangan. Lu kasih tau nih. Sembarangan. Mana, kasih tau mak. Lu benar. Apa? Itu hasil keringat saya sendiri, mak. Hah? Kalau emang nggak percaya, makanya abang sama bang. Gue tunjukin ini mak. Ini memang hasil keringat kita bertiga, Pak. Oh. Keringatnya Mama, keringatnya Bang Ronda, keringat saya. Keringat saya tuh ngambil di Babahong. Kagak diantar lagi urusan gua. Saya kan nggak bilang orang. Oke, Ayo ketemu Mas Ipe. kagak bakalan gue terima. Kalau mak kagak nerima, biar saya kasih sendiri. Eh, heh. Ipe urusan gue. Apaan lu? Ngelamar anak gue pakai barang begitu kan? Ipe, lu kepengen, hah? Dilamar pakai barang rampokan? Mau lo? Mau kagak lo? Mau. Eh, kalau lo terima, berarti lo nggak ada harga dirinya, tahu lo? Masuk lo, Mak, masuk, Ipe, Ipe, Mak. bodoh. Keliling kampung sono, kampung sini, semuanya pada diem. Ada apa sebenarnya? Gua cariin kagak ketemu. Mana si Jali masih belum mau juga congohannya. Mana tuh orang? Kalau kagak kelar urusan, berapa kerjaan gue? Ah, tuh dia tuh. Bang, Bang Ayo, gimana? Bang, ketemu. Bener ketemu tadi. Terus gimana? Kita perhatiin dia berdua lagi bagiin tuh hasil rampokan. Betul. Jangan kencang-kencang, bego. Siapa yang dibagiin? Semua warga dibagiin. Ah, pego kate. Pantesan pada diem kalau gue tanyain. Terus, Habis itu bang, dia bagiin tuh semuanya. Dia langsung ke rumah Ipe. Saya dengar tuh bang, pengen ke rumah Ipe. Siapa si Ipe? Apa? Udah di rumah Ipe saya lihat tuh bang. Iya, siapa si Ipe? Ipe itu mana ada bang? Ronda bang. Lu kalau kasih keterangan yang terang. Ah, iya bang. Sekarang gue tahu jalan otak si Ronda. Hah? Dia ngerampok hartanya Bapak Hong buat nyogok semua warga. Buat supaya kagak ngelapor kalau dia ada di mana. Oh. Terus lagi, kenapa dia datang ke rumah si Ipe? Nah itu dia. Itu harta buat ngelamar si Ipe. Udah agak salah. Lu laki-laki. Gua capek aja sama lu. Ya, maaf aja. Sekarang juga kita samperin rumah si Ipe. Ayo, eh. Tahu. Mumpung dia kagak begitu. Ayo bang, kita ayo bang, ayo bang. Ini rumahnya. Di sini tadi saya lihat. Tapi congkrokan, yang namanya Ronda. Tadi saya di sini bang. Eh, Dul, lo panggil dah. Barangkali aja nyumput di dalam. Jadi bang, saya tahu abang main datang. Ronda! Keluar lu! Eh Ronda, pakai ngumpet lu ya. Siapa sih? Kamu teriak-teriak sama orang. Eh, anak muda. Kalau kena tuh kasih salam. Kenapa lo teriak-teriak di rumah orang? Kagak usah banyak bacot tuh Pak Bapak. Saya tadi kesini apa bang? Kelamaan lu apa? Jangan, Lu jangan banyak bacot. Kita culik aja dulu. Ayo bang, ayo culik aja. Emaknya dong ini. Apa sih? Lu kenapa beruang lu bawa? Eh, oh, anak kok saya culik. Ya, awak pesen saya sama si Ronda. Dia udah awal. Ayo, Ayo bang. Ayo, bang. Anak bangsa jadi diculik. Udah sama siapa? Ronda, iya, Ronda, Mak udah minta tolong sama Ronda. Ipe, Ronda, Tenang. balik. Ya, pokoknya Gak mau tahu. ya, Nyai sabar, Nyai. Ayo, Bang Ando kan Nyai dulu, Bang Ronda. Pokoknya mau balik balik. Iya, balik, ya balik. Kayak Kalau kagak lu beli lagi. Masih gue beliin ya. Pak, Bang. Hasil, Pak. Hasil. Oh, no. Duduk. Duduk, Pak. Aduh. Gue suruh cari roda. Kenapa lu cari bapak pelawan? Ayah. Bapak Ahok. Kerjaan itu jangan cuma gegerobakan doang, tapi pakai isi ini. Maksud lu? Gini. Isi. Kita culik maksudnya supaya mancing roda keluar. Kalau hati kagak balik, perawan. Maksud lu apa? Hah? Lu nyuruh Babaong nikah lagi? Bukan gitu, Nyai. Aduh, Nyai salah denger. Begini maksudnya. Jelasin. Apa ya, Bang? Ini saya bawa perempuan, ini kedemenan si Ronda. Maksudnya supaya Ronda keluar. Gitu cari mancingnya. Kalau dia keluar, kita tanya harta bendanya. Berarti gua kagak nikah lagi. Ah, Gue janji ya. Mau kamu kemana le? Bapak, bapak ini ke dalam dulu. Oh, gue janji. Kamu. Ayo denger lagi. Kagak, Nyai, kagak. Rawatin datu perempuan. Mau kembalikan harta bendanya? Iya, Bang. Rawatin baik-baik, ntar Ronda kemari. Gitu maksudnya. Bawa aja daripada berisik sini. Kagak, Nyai. Oh, nangis mulu. Padahal. Dulu ya. Iya. Oke, oke. Bawel, buruan lagi. Jorok banget. Lu diam aja. Iya, kita salah. Tenang aja, tenang aja. Bapak, bapak. Ingat ya, Bang ya. Iya. Bapak, Bang. Lu pinter. Itu kan kawan. Kalau udah datang jadi buat gue. Jangan temuin dulu. Ini kerjaan kan hampir kelar. Ayo. Ada tampe-tampenya dong. Oh beres. Kalau perlu, gue coba di dapur gue mau. Bapak, saya nggak apa-apa deh. Bongep-bongep tiap hari. Bentar. Lu gue tambahin gaji. Sekarang lu makan enak. Gaji. Oh, beres. Bang, gaji nambah, Bang. Oh. Sekarang lu makan dulu. Gue itu masak yang enak-enak. buat lu. Iya. Yuk, bener, bener. Kita makan dulu. Bang, makasih, Pak ya. Bang, masuk kita kuat ya. Udah tahu buat apa? Ngerti banget juga kan. Dia seneng. Ayah. Masuk pintu. Ah, gue kawin lagi. Gua ketemu juga sama lu hari ini. Gua minta tolong. Iya. Kenapa? Ipe. Ipe. Bukan. Ipe. Iya, itu kenapa? Ipe diculik. Apa Lu aja datang juga. Hai ya. Lu maling, lu pulangin harta oe. Ah. Yang gua ambil dari bandar Lunto, itu kan juga punya warga. Hah? Sekarang lu bener-bener makin gila sama gua. Kayak. Mana Ipe? Nggak ada urusan sama lu. Hah? Kalau mau Ipe, tahu aja lu pulangin dulu. Oh, Kayak. lu mau nyoba gua? Hah? Hah? Lu mau ngabisin kesabaran gua? Kayak, oe nggak takut. Hah. Gua beri nih. Ah, aduh. Tunggu dulu ya. Maka bisa nyantai dikit. Ini dia, itu dia. Lalu kau siapa? Ronda banget. Ronda itu. Sampai sekarang lu masih jadi cecunguknya Babaong. Lu rajin jilatin pantatnya Babaong. Ronda, kagak usah banyak ngomong ya. Gua minta Ipe pulang. Kagak bisa. Oh, Kalau lo mau IP balik ame lo, Hah? hah? Lo balikin dulu tuh hartanya Bapak. Ah. Kagak ada urusan. Kemarin-kemarin gua masih ampunin lo. Tapi kalau udah urusan IP, nyawa gua jadi taruhan. Oh, jadi lo mau ngebelain kedemenan lo? Hah? Ronda, tinggi-tinggi batang kelape. Hah? Ditiup angin kagak bakalan doyong. Kalau lo mau belain si IP, lo langkin dulu nih, mandornya Bapak Ho. Siang-siang naik kuda, di tengah jalan gua lihat mundur-mundur. Nih, gua ronda dari Marunda. Kagak bakalan gua mundur. Lawan. Tengah hari bolong bikin rujak. Nyari buahnya di Keramat Jati. Nggak usah banyak ngomong, nggak usah kegoak. Sekarang kita berkelahi sampai mati. Ah, Jadi, ayah. lu pakai baju hitam, gua pakai baju merah. Lu ngajak berantem, nyok, kita Jadi. Kami Ronda. Lawan itu doang. Ada lagi naik lu? Hah? Kalau masih ada, keluarin. Keluarin, Bapak. Bang, bang. Iya, udah. Lu boleh sekolah, tapi gue juga tuh belum mulai. Baik, Emang masih kuat? bener-bener lu. Masih kuat. Nggak nanya lagi. Lu keluarin. Gue punya permainan, gue punya kuntau, punya santun. Keluarin. Hai. Oh, ada apa? Bukan laki lu aja yang gua penggal palanya. Lu gua belah-belah. Hah? Ya, enggak. Baru. Makasih, Bang. Lu sini. Saya Bang. Sini lu. Iya, iya. Buat lo. Iya, Bang. Iya. Gua masih kasihan sama lu. Tapi kalau lu mau gua ampunin, gua kasih syarat. Apa Bang? Hah? Lu bantuin gua. Lu jagain warga. Siapapun orang yang nyiksa warga, lu hajar. Saya Bang. Kalau kami sendiri, lu babat. Iya. Lu main pukul bisa, bukan berarti lu buat nyiksa orang.